Untukmu, Ukhti. Ukhti, cintaku bukan di atas lisan, maka tak perlu aku ucapkan. Cintaku bukan pada mataku, maka tak perlu kupandang dirimu. Cintaku bukan pula pada jemariku, maka tak perlu kusentuh dirimu. Duhai wanita yang kucintai, kudengar gemercik hatimu bertanya, lantas dengan apa kau mencintaiku? Subhanallah. Aku mencintaimu dengan kebenaran. Aku mencintaimu dengan memuliakanmu. Dan aku mencintaimu dengan menjaga kesucian hati dan dirimu. Maha suci Allah. Aku tak peduli mereka berkata apa atas kebisuan cintaku. Tapi aku tetap yakin inilah yang terbaik. Aku akan tetap merahasiakan cintaku. Ya Rob, ingin ku jaga suci hatimu dan suci dirinya dengan rahasia sucimu. Percayalah, Ukhti. Di balik cinta diamku, terdapat bukti kesungguhan. Di balik cinta diamku, aku selalu menjanjikan kesetiaan. Biarlah mereka bermadu kasih di luar janji suci dengan kehinaan dan menyia-nyiakan masa muda dan penyesalan di akhir cerita. Ukhti, aku ingin kita mengukir kisah cinta dan bermadu kasih di bawah janji suci diridhoi ilahi. Mengukir kisah manis saat ini, guna kelak bila kita punya anak. Kisahku dan kisahmu bisa menjadi dongeng sebelum tidur. Ukhti, bisuku dalam cinta, diamku, tunduknya pandanganku, dan rasa maluku. Itu adalah bukti cintaku padamu. Insya Allah, andai kita tak dipertemukan di dunia, maka aku akan menunggumu di surganya. Insya Allah.